Yoo, anyɛmimɛi ni kwɛɔ wɔ Teshie Plug nɔ, gbɛkɛ nɛɛ wɔhiɛ lɛ efɔŋ ko shi, mi madam ni ta biɛ nɛɛ, ekɛɛ enyɛmi elaaje ni etaoɔ lɛ. Shi ena hii ta akɛ enyɛmi yɛ akutso nɛɛ mli. Ni eba biɛ nɛɛ naa lɛ, yoo, mabi lɛ. Ofainɛ ni bo diɛŋtsɛ ogbala sane lɛ mli, koni nɔ ni yɔɔ gbɛ nɔ ni maŋbii afee awo. Yoo, nyɛfainɛ, good evening, platform nɛɛ. Nyɛfainɛ, shi ba manage nyɛ assistant. Minyɛmi yoo, atsɛɔ lɛ Grace Mele Kɔle. Elaaje yaafee, kɛ mikɛɛ elaaje pɛ, makɛɛ akɛ ejo foi, yaafee 7 to 8 months nɛ. Ni mɛɛ Grace jo foi, ni eyahɔ nuu ŋɔɔ. Ni mina lɛ akɛ eyɛ Ayakowo akutso nɛɛ mli. Miikpa nyɛ fai yɛ heshibaa, mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni ena lɛ aloo ele he ni eyɔɔ, miikpa lɛ fai ni etsɔɔ, because eyɛ school ni ejo foi ni eba. Miikpa nyɛ fai yɛ heshibaa, mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni ena lɛ, ni nyɛwa nyɛnyɛmi yoo, ni matao mana nyɛmi lɛ. Shi mabi akɛ shi ni ejo foi lɛ, ola any pɔtɛɛ ni akɛba kɛ, aloo eyaye wekunyo ko ŋɔɔ, aloo namɔ ŋɔɔ eyɔɔ yɛ akutso nɛɛ mli? Ni ejo foi, ebɛ wekunyo ko, mi pɛ ji wekunyo ko ni yɔɔ akutso nɛɛ mli. Hewɔ ebɛ wekunyo ko ŋɔɔ yɛ biɛ. No mli lɛ eyaa school lɛ? Eyaa school yɛ Kumasi. Okay. Okay, okay. Ni otee, nyɛbi school lɛ fɛɛ akɛ ebako school lɛ? Ebako school, wɔbi school, wɔkɛɛ ebako school. Ejɛ 7 months nɛ, nyɛnako lɛ? 7, 8 months. Mɔ ni ekɛɛ ena lɛ, mɔ ele lɛ jogbaŋŋ ni ekɛɛ ena lɛ yɛ akutso nɛɛ mli? Mɔ na lɛ yɛ akutso nɛɛ mli gbɛkɛ nɛɛ nɔŋŋ. Gbɛkɛ nɛɛ nɔŋŋ? Gbɛkɛ nɛɛ nɔŋŋ, ni mɔ na lɛ, mɔ tsɛ lɛ. Alright. Ni mɔ tsɛ lɛ, mɔ miibi lɛ ni akɛ Grace, mile akɛ akɛɛ otee Kumasi. Ekɛɛ namɔ kɛɛ akɛ mitee Kumasi? Mɔ kɛ lɛ wie ni ejo foi. Oh, okay. Mitsɔɔ akɛ bɛ, like, jeee ni tamɔ mɔ ko eju lɛ, ehiɛ eka enɔ, shi lɛ diɛŋtsɛ ejo foi yɛ shia ni atao lɛ. Ejo foi, jeee shia, ejo foi yɛ school. Yɛ school, okay. Yoo, bɛ okpa fai, mɔ fɛɛ mɔ ni le he ni Grace yɔɔ. Miikpa fai ni awa mi matao nyɛmi yoo. Ofainɛ bɛ okɛ enumber baafɔ online, koni kɛ nyɛna Grace, nyɛtao lɛ, agbɛnɛ picture lɛ hu fata he. Koni nyɛtao lɛ nyɛha Grace. Because information ni tsɔɔ akɛ Grace, ni ejo foi etee shia, mɔ ko ecamp lɛ. Ofainɛ wiemɔ nɛɛ jogbaŋŋ koni amɛnu shishi. Mɔ ko ni ecamp Grace. Mitsɔɔ akɛ Grace, eshɛko 8 po ni esa ni acamp lɛ, esa ni acamp lɛ. Eshɛko, Grace nako 18 years. Okay. Grace baahi tamɔ 15 to 16 years. Okay. Hewɔ edako, eshɛko legal age ni esa ni nuu ko acamp lɛ aloo eyahɔ nuu ko ŋɔɔ. Okay, bɛ mi madam wiemɔ nɛɛ tsɔɔ fɛɛ shishi ejaakɛ nɔ ni hewɔ ni efee worry lɛ ejaakɛ enyɛmi yoo lɛ, eshɛko afii abɔ ni esa ni nuu kɛ lɛ ahɔ tsu mli aloo ejo foi yɛ school ni eyahɔ nuu tsu mli. Kɛjɛ 7 months nɛɛ ni eshishi aahu, eyahɔ nuu ŋɔɔ ni ebako shia, obaakpa fai ni nyɛwa ni atao enyɛmi lɛ eha lɛ, enyɛmi lɛ Grace Mele Teshie Njo Krɔŋŋ.